Hola, soy Charlie y es Micah. Nosotros estamos haciendo ensalada de frutas. Primero arregle los ingredientes y los materiales. Luego, pique las frutas en pedazos pequeños. No corte los dedos. Póngalas en las tazas diferentes. No las mezcle. Échelas en un tazón grande. No la coma. Ahora mezclélas por 1 minuto. Finalmente, sírvalo a las fiestas porque es muy delicioso. Y es bueno para mantener tu salud. Hasta luego.